Guys, jadi di video ini aku mau buat batik dye squishy tag. Maaf banget ya kalau hari batiknya itu udah lewat dan aku baru buat videonya sekarang. Dan kalau kalian gak suka jangan diklik like. Jadi dia di video hari ini dia bikin ini aja. Kalau kalian gak suka ya aku nggak apa-apa lah. Di hari ini dia bikin 3 video, oke? Jangan lupa ditonton semuanya ya guys. Dan ini tagnya By Babalova 24 dan Kawaii Banana. Tapi kalau Babalova tadi aku lihat dia udah diganti nama channelnya. Ya, Babalova Channel. Dan daripada kalian nunggu kelamaan dan daripada kelamaan, mari aja kita mulai. Untuk tag pertama adalah squishy yang warnanya coklat. Untuk itu aku pilih. Untuk squishy yang warnanya coklat aku pilih ini roti tawar. Next, untuk tag kedua adalah guys, maaf banget untuk tag kedua. Maaf banget ya guys, untuk tag kedua ini nggak aku isi atau nggak aku tempatin karena packagingnya ketinggalan di bawah. Dan sorry banget ya guys, dan mari kita skip aja. Maaf ya guys kalau suaraku itu kayak laki-laki gitu. Cuma aku ngomongnya kayak gitu. Untuk tag ketiga squishy awalan huruf B karena batik. Untuk itu aku pilih birthday cake. Super slow dan soft. BTW di sini aku ada Sekar. Aku masih sama dia. Ya, karena dia mau bikin video Sister Squishy Tag. Jangan lupa ditonton ya. Jadi nanti tetap ada di channelnya Rimayanti. Dan untuk tag keempat adalah squishy yang ada gambar batik-batiknya. Untuk itu aku pilih burger karena ada kayak coklat, terus hijau, terus kayak warna ini aku nggak tahu, terus ada coklat lagi. Karena biasanya batik tuh colorful kayak gini ya guys. Dan kalau kalian nggak suka ya aku nggak apa-apa lah kalian kasih ini. Tapi kalau kalian suka, klik yang banyak like-nya. Next, untuk tag kelima adalah squishy yang memakai pakaian. Untuk itu aku pilih anjing. Karena anjing ini atau dog ya. Untuk anak kecil yang nonton ini jangan diikutin aku lagi ngomongin. Karena nggak boleh kalau buat manggil temen. Karena di sini ada bajunya ya, atau baju makan atau apa. Next, untuk tag ke-6 adalah squishy yang ada bunganya. Untuk itu aku pilih unicorn cake. Karena di sini ada bunga-bunganya. Baunya enak banget, super enak. Next, untuk tag ke-7 adalah squishy yang mempunyai keunikan. Untuk itu aku pilih pop. Setiap video squishy keunikan. Untuk itu aku pilih ini. Aku selalu milih squishy keunikan ini karena nggak mungkin juga squishy nyemplung ke kopi. Kalau kopinya panas, kucing ini akan kesakitan atau kepanasan ya guys. Jadi ini aneh banget. Tapi ya namanya juga squishy, dia nggak bakal hidup, jadi ya lanjut aja. Itu wanginya kayak keju. Cium deh guys, cium. Next, tag ke-8 adalah
Squishy perempuan. Untuk itu aku pilih. Jap, Hello Kitty Shortcake. Tapi kata Sekar, suaraku itu mirip suara gaming santai. Ya sih, aku liatin juga suara itu mirip gaming santai. Ini nggak slow dan nggak stop. Coba. Next. Untuk tag ke-9 kayaknya kita lompatin aja guys. Jadi tag ke-9 aku baca tagnya aja. Homemade squishy yang motifnya kayak batik. Karena aku nggak punya atau nggak boleh bikin squishy bikinan sama ibuku. Karena kalian tahu sendiri kalau squishy bikinanku itu jelek. Ya. Karena Jadi dia kita itu nggak skip jago aja. gambar. Betul. Jadi tag ke-9 kita lompatin aja, jadi langsung ke tag 10. Untuk tag 10 squishy yang dikasih orang tua. Untuk itu aku pilih Bear Cupcake. Ini dikasih Aku orang punya spesial. squishy itu, tapi kalau aku tuh bukan bear, tapi unicorn. Ini baunya strawberry banget dan gak bisa hilang guys. Dan next atau request. Dan thank for watching guys. Kalau kalian suka sama video ini jangan lupa diklik like yang banyak, share ke teman-teman kalian untuk subscribe channel ini, dan komen juga di bawah untuk bikin video apa. Dan jangan lupa di subscribe. Bye bye and see you next time.